Við erum samankomnar hérna við Sigga Dögg af því að okkur langaði að ræða kynlíf og alls konar spurningar sem við hefum fengið sendar frá fólki. Fyrir ykkur sem ekki vitið þá heiti ég Sólborg og ég er með Instagram sem heitir Fávitar sem að snýst það að fræða kynferðislega áreitni á netinu og ýmislegt svona tengt jafnrétti. Og fyrir ykkur sem ekki vitið þá er Sigga Dögg kynfræðingur, hún er búin að sjá að það fara með fræðslu í skóla í 10 ár núna. Á næsta ári, 10 ár. Land allt. Ég var með smá umræður inn á Instagraminu, vissi ekki alveg hvernig ég ætti að ráðleggja fólki varðandi kynlíf, varðandi sjálfsfróun, alls konar svoleiðis. En ég leitaði til þín og þú stakst upp á því að við myndum hittast og spjalla live við fólk. Já, af því að það græða svo margir á því. Algjörlega, náum til fleiri fólks, víðari aldurshóps og fólk getur þá bara að senda okkur spurningar á meðan live í gangi eða vill og við erum eftir bestu getu að svara. Og við erum rosalega mikið að leggja áherslu á að kynnast líkamanum sínum og að kynlíf snúist að gefa leiðbeiningar og taka við leiðbeiningum. Einmitt, samskipti. Og við erum bara alltaf að fara í þetta, sjálfsþekkingu og svo þessi samskipti. Þannig að það er bara fyrir rosa mikil tími. Svo er alls konar praktík sem, potast þar inn í, skilur eins og hvað gerir bungurinn og hvað er í honum og eitthvað svona stöf. En annars er þetta rosa mikið alltaf aftur í þetta. Bara, hver ert þú og hvernig ætlar að hafa þér í kynlífi? Þannig þú ert búin að ræða þessa hluti við unga krakka og hvað fólk bara öllum aldri í 10 ár núna. Og þannig þið finnst ekkert mál að segja sjálfsfróun eða píka eða tippi eða eitthvað svona? Bara ekkert, mér finnst ekkert. Ertu skömmustundi fyrir það? Hvað þú segir hlutina hreint út? Nei, veistu, ég finn það alveg ágætlega, eins og ég segi, ég held bara í svona starfi, maður heitir svo ógeðslega mikið af fólki, eins og þú náttúrulega lendir í núna og maður finnur svona, maður fer að fá svona skinn bara á það hvort það maður stuði fólk og ég stuða rosa marga og ég finn það alveg þegar ég nálgast fólk, þegar ég stuða þau. Ég finn alveg þegar það spennist svona upp og þá hef ég mig bara mjög hæga. Ég labba ekkert inn í partí að bara peigar what's up, bara hér, nema þessi gæsun þar sem þær eru bara hæ, þú ert mætt og það er bara peigar partí. Það voru rosalega margar stelpur og mjög margar ungar stelpur sem að sendu á mig í gegnum þessa umræðu og spurðu mig er ég eðlileg af því ég fæ ekki leggöngufullnægingu? Er ég eðlileg að fá það ekki í kynlífi þegar það fer tippin í píku? Þú veist, af því að þær fá bara eitthvað gott þegar það er snert á sig snípinn. Getur aðeins bara farið í gegnum sjálfsfróun hvernig það virkar og hvort það sé eitthvað svona mýtur kannski í kringum þetta? Við förum bara alveg í gegnum að snípurinn sé næmasti staðurinn á píkunni, það þarf að bleyta hann. Flest allar píkur þurfa að nutta snípinn til að fá fullnægingu. Flest allar píkur? Flest allar píkur. Þetta er bara, og einu sinni fekk ég á henni fyrirlestri, já hvað, þó þú og þína vinkonu get ekki fengið í gegnum leik. Nei, hann sagði við mig, þú hefur kannski bara ekki verið með alvöru karlmanni. Og ég bara, þetta segir þetta við mig, er ég á lífi? Er Öddi Blöð að fara koma hlaupandi bara deginn? Það kom engin Öddi Blöð og þessi manni var bara alvöru karlmanni. Þessi manni var bara fúlasta alvara. Hefur þá þurft einhvern veginn almennilegt tippi bara til að kenna þér leggöngufullnægingu? Já. Það er mitt líka það, stelpur halda ofta að það þurfi bara að læra að fá leggöngufullnægingu. Nákvæmlega. Er það svoleiðis? Þú ert með sníparna. Hann er næmasti staðurinn á píkunni. Ég segi þetta eftir tippin. Ég segi þetta við alla en ég segi, ok, þú ert með tippi. Þetta er jafn fáránlegt að ætla ekki að nudda snípinn í kynlífið, sama hvernig kynlíf það er og með hverjum það er. Það er jafn fáránlegt að ætla ekki að nudda snípinn eins og það er næstu að runga þér að reyna að fá það með því að toga bara í punginn. Þú veist bara, may the odds be in your favor. Skilur, þú myndir aldrei bara, nei ég ætla bara að toga í punginn, ég ætla bara að gera það, skilur. Og þegar ég segi við þær hafið séð á ykkur píkuna, hafið komið við píkuna eitthvað, svipirnir sem ég fæ, það er svona. Já, einmitt. Það er bara, nei, þú veist, er það markmið? Og þegar maður segir, ok, þetta á að vera eitthvað fyrsta skref í kynlífi, sjá hana, koma við hana og njóta hennar. Ef þið eru ekki tilbúnar í þetta, þá eru þið bara ekki tilbúnar í kynlífspakkan. Nei, akkurat. Hvernig er svo sem hann lítur út? Svo er oft talað að það sé einhvern veginn fyrsta skref að fara að stunda kynlíf með einhverjum öðrum frekar en við tölum að sé kannski bara með sjálfum okkur. Mér finnst oft börn og þegar að vera að ræða að börn sé að byrja að fikta sig áfram að þau sé ekki skömmuð fyrir það. Algjörlega, og þú pælir í því, ég meina hvað skilaboð fá stelpur oft ef þau bara klóra sér í píkuna, það er eitthvað, dama. Já, þriðnóðar hendur þessu. En strákar eitthvað svona alltaf einhvern veginn að fikta, bara eitthvað svona. Ég hef unnið með mönnum í jakkafötum og ég fattaði af hverju jakkafötaböksur eru með svona silkivösum, þau eru alltaf nærbuxnalausir að slæta niður, alltaf, og fikta og strjúka og eru bara, vinur minn, elska þig. Einmitt. Við hittust á eftir. Það er engin eðlilegur aldur, eitthvað svona réttur aldur til að byrja. Ekki fyrir sjálfsfróun, það er bara,
þú veist, ef þið langar gerðu og skemmir ekki neitt, þetta er ekki hættulegt og þetta er innbyggt í okkur. Það er ekki innbyggt í okkur að stunda kynlíf með öðru fólki. Og í kynlífi, þá er svo frelsandi að fatta að þú átt hugandinn, þú mátt prófa alls konar fólk. Kemst enginn inn í hann? Kemst enginn inn, þú getur prófað alls konar fólk, þú getur prófað allar fantasíurnar og þú ert svo öruggur að því þú ert í kannski öruggum höndum, þér líður vel og þetta er bara hugurinn þinn. Þú ert aldrei að deila honum en þú mátt leyfa þér að fara þangað. En það er svo margir sem eru bara, nei, ég ákjókst þetta, ég á að vera hérna og það verður svo íþyngjandi. Af því að þú veist, frelsið er svo dýrmætt. Já. Er þetta bragðbæta brund? Er það gott fyrir húðina? Einmitt. Það var rosalega mikið spurt á tímabili hvort það hvítaði tennurnar og ég sagði já, er Colgate búið að hafa samband? Þú veist, þetta er bara í krukkuna. Ég sagði, er það þannig á þínu heimili að þið tampustu öllu upp á brundi pabba eins? Er það bara í krukku inn á baði? Það var bara djúlistu ógeðsleg. Ég leiði, akkur er það ógeðslegt? En þú ætlast til að einhver stelpa, þetta er alltaf stelpa, hún á að vera bara la. Vist, ég leiði, þú fengir aldrei að sjóa þessu í sokk. Nei. Þú veist, það væri bara, heyrðu, Ég er rosa mikið í grunnskóla að og þá heyrði ég þetta oft frá strákum á svipum aldur og ég, bara það geggja mikið prótein í brundi fyrir þig. Einhvern veginn svona bara, hvað er það að reyna að sannfæra? Ég hef oft sagt við þá, brundaði í klakabakka, safnaði svo setti þetta í bústið og þetta er lífrænt og þú framleiðir þetta sjálfur og sjálfbært. Setti þetta í bústið þitt? Já, ég segi það, setti þetta í þinn eigin búst og þá kemur alltaf eitthvað svona Já, einmitt. Og ég selti við á, ef þér hugnast ekki að smakka þetta sjálfur og skuldu ekki dirfast bjóða öðrum upp á þetta. Ef þér finnst þetta svona ógeðslegt, af hverju heldur að aðrir séu bara til í þetta? Og ég menn svo bara alls konar praktík, það er ógeðslega vont að fá þetta í augun, það er eins og að fá sjampó. Þegar ég var í grunnskóla, þá var oftast talað þetta meyjarhaft og þess vegna geta það verið vont að stunda kynlíf í fyrsta skipti að því að myndi blæða þegar meyjarhafti myndi rifna. Og það er svona margar ungar stelpur sem eru með þessar spurningar, hversu, og þú veist, hversu vont er það að stunda kynlíf í fyrsta skiptinu og er það alltaf vont? Einhvern sem ég finnst þetta nota líka svolítið sem hræðslutaktík. Bara alltaf ég upplega þannig hjá mér að passaði þig pínu og það verður vont í fyrsta skiptin frekar en það getur verið vont. Verður vont og þú þarf bara að koma þér í gegnum það og ég held að það líka kannski komi í veg fyrir það að ef að stelpur eru að stunda kynlíf í fyrsta skiptin og þær upplifa óþægindi að þær eru bara neðist ég verð að harka í gegnum þetta. Já, ég veit þetta á að vera vont, en er það þannig? Nei, og mér finnst oft þess að það sé að búa sig undir bólusetningu. Já. Og ég er bara eitthvað, vá, gaman, góð stundir, til hamingju með það. Nei, reyndu að njóta. Bara einmitt. Nei, og mér finnst það algjörlega galið. Fyrsta skiptið á ekki og þarf ekki og ætti ekki að vera vont og þetta er bara píkuspurning. Það er mjög sjaldan sem tippin spyrja þessu og tippin eru heldur ekki spurð að því, var þetta vont fyrir þig? Nei. Þú veist, þetta er bara píkumegin. Og að því að við erum að hugsa þetta blóð og allt þetta, þess vegna er maður alltaf að segja prófiði að frá ykkur. Þú veist, þú verður að geta komið alveg 4 fingrum inn í leggöng, ekki til að víkka þig, heldur bara til að læra að slaka á ef þú ætlar að fara að fá lim inn í þig. Að þú verður að vera bara, já, svona er þessi tilfinning, svona virka ég get þetta, ég get ekki þetta. Og svo áttu það, ef það er vont að setja hann inn og þetta er erfitt, hættu þá. Já. Þú veist, hættu. Gerðu eitthvað annað. Og svo mikilvægt að tölja líka það er ekki til að skamma sín fyrir. Þú ert ekki að gera eitthvað skítugt eða dónalegt eða óviðeigandi. Það er ógeðslega, mér er svo skrítið, þetta er hlutur, kynlíf og sjálfsfróun og þetta fullnæðingar, þetta er hlutur sem á að vera svo góður. En við tölum hann eins og hann sé það versta í heimi. Ekki gera ómikið af þessu, ekki gera þetta með hverjum sem er, þú veist, ekki gera þetta með sjálfræðir af því það ertu skítug og dónaleg, sérstaklega við þetta að stelpum. Stelpur fá frekar en að stimpila á svo, þannig þær eru bara hvernig er réttur aldur til að gera þetta, hvernig er rétt að gera þetta, með hverju má ég gera þetta, þú veist, alltaf að pæla í því, er ég eðlileg að vilja þetta? Já. Algjörlega, bara, já. Svo eðlilegt. Ég fekk bara í gær á Instagram, þá fekk ég einmitt spurningu frá einni sem sagði, ég er búin að stunda kynlíf með nokkrum og það er allir að segja við mig að ég sé skítug hóra. Bara, what the hell? Bara, nei, þetta átti að hætta, þetta átti að hætta 96, það ég var rólingur, þetta átti að vera búið. Þetta er bara ennþá. Þetta er ennþá, þá er maður bara eitthvað, ok, nei, það þurfa bara fleiri að tala þetta meira, víðar og þegar fólk, í alvörinu, þegar fólk kemur bara, er þessi umræða ekki, má þetta ekki fara, nei. Já. Þetta er mikilvægast sem við tölum í gegnum þetta. Þetta er sjálfsmyndin þín, þetta er kynfærið þitt, þetta er líkaminn, þetta er upplifun og unað með sjálfum þér. Ertu að grínast í mér?